Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tej phooj tej ywg, tej nkauj tej muam txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej dua. Nyob rau hnub no los yog hmo no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg no yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Mas zaj kuv yuav muab coj los tham rau peb mloog ua ke lom zem nyob rau saum huab saum cua hnub no los yog hmo no, kuj yog yuav hais txog ib tug tub ntsuag uas lub npe hu ua Ntxawg no nws lub neej. Tus tub ntsuag uas yog Ntxawg no, nws niam thiab nws txiv tau tuag tag. Nws niam thiab nws txiv kuj tso nws nrog nws pog thiab nws yawg nyob, thiab nrog tej niam hlob niam ntxawm nyob xwb. Ces Ntxawg no, nws tus txiv hlob txawm muaj ib tug dab laug uas yog nws tus txiv hlob nws tus niam hlob tus nus, es txawm muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Huab Ci no. Sij hawm thaum ntawd mas Ntxawg yeej muaj li 8 lub xyoo, Huab Ci muaj li 6 lub xyoo ntawd, tiam sis lawv yeej sawv daws nyob koom zej koom zos ua ke xwb. Huab Ci mas Huab Ci yeej tsis nyiam uas Ntxawg ib qho li, Huab Ci yeej ntxub ntxub Ntxawg na, vim Ntxawg los yog ib tug me nyuam tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm thiab ces Huab Ci yeej tsis nyiam Ntxawg ib qho li. Thaum no muaj ib hnub Ntxawg tsis hais tias ua twj ywm thiab Ntxawg tseem mus yaum Huab Ci tso, kom nkawd mus de txiv qaub noj no ces, sij hawm ntawd ces nkawd ib leeg kuj nqa ib teg ntsev thiab tuaj mus txog rau tom tsob txiv qaub ces Ntxawg thiaj li tau nce tuaj mus de tsob txiv ces thiaj li pov los rau Huab Ci yog tus txais. Ces thaum de tau ob peb lub lawm ces Ntxawg thiaj rov qab nqis los. Ntxawg tsis hais tias noj ntawd xwb ho Ntxawg tseem nce ib lub pob zeb mus zaum saum noj no ces Huab Ci txawm nce lawv qab ces thaum no Huab Ci thiaj li npleem na, thiaj li ntog ua rau nws qhov ncauj tswm rau lub pob zeb hauv, teb nws tus nim no nplaig tshab plaws na, cov hniav tom tus nplaig tshab plaws ua rau ntshav sib sua tam sim ntawd ces nws thiaj li quaj, nws thiaj hais tias yog Ntxawg yog tus thawb nws xwb nws thiaj li raug li ntawd. Ces thaum no niam hlob thiaj li muab Ntxawg ntaus na, vim hais tias zoo li no lawm ces yuav poob nyiaj, yuav poob qaib poob qe mus hu plig thiab ces niam hlob muab Ntxawg ntaus ib zaug thaum ntawd sab kawg thiab na. Ces Ntxawg hais tias tsis yog Ntxawg los nej yeej paub lub neej me nyuam ntsuag zoo li cas na. Yus tsis muaj niam muaj txiv pab ib tsoom phooj ywg sawv daws nco qab ntsoov. Es zaum no peb twb muaj niam muaj txiv khov kho, nco qab ntsoov yuav tsum hlub yus niam yus txiv, tsis txhob muab yus niam yus txiv lub dag lub zog thaum lawv khwv khwv tu yus tso pov tseg li na. Ces Ntxawg hais li cas los niam hlob yeej hais tias yog Ntxawg xwb. Ntxawg hais tias tsis yog Ntxawg, Huab Ci nws nce es nws npleem nws ntog xwb los niam hlob yeej hais tias tsis yog, yeej yog Ntxawg xwb. Ces thaum no Ntxawg pog thiab nws yawg los kuj tsis pom qab yuav ua li cas, rau qhov hais tias lawv hais li ntawd lawm ces kuj yeej tsis pom qab yuav ua li cas, yuav pab tau li cas thiab ces nws pog thiab nws yawg thiaj li nqa tau ib tug qaib thiab ob lub qe mus rau Huab Ci niam thiab Huab Ci txiv kom muab hu Huab Ci plig. Huab Ci nws niam thiab nws txiv kuj tsis hais dab tsi los kuj hais tias sawv daws nyob ua ke thiab yog kwv yog tij xwb, qhov niag me me li ntawd xwb ces kav liam. Tiam sis Ntxawg nws pog thiab nws yawg kuj tau muab ob lub qe thiab tus qaib rau Huab Ci niam thiab Huab Ci txiv lawm. Ces thaum muab ob lub qe thiab tus qaib rau nim no Huab Ci niam thiab Huab Ci txiv ces Huab Ci niam thiab Huab Ci txiv kuj tau muab coj los hu Huab Ci plig. Ces thawj thawj zaug thaum uas Ntxawg mag ntaus ces twb yog zaum no lawm. Ces zaum thib ob ces ho yog ib zaug thaum uas peb Hmoob yav ntuj thaum ub mas nej yeej paub na, uas yog tej laus los lawv mus tua npua los tua npua noj tsiab los mus tua npua ua plig ua neeb tej ntawd mas me nyuam yaus mas nws pheej tab hais tias nws yog ob lub raum no na, yog ob lub plawv no na. Ces sij hawm ntawd lawv tua tus npua ntawd uas yog npua noj tsiab ces Ntxawg tseem mus zov au lub plawv no ces Huab Ci los Huab Ci kuj tuaj thiab, Huab Ci kuj mus zov au lub plawv ib yam thiab. Ces Ntxawg kuj xav hais tias, ces Ntxawg nyob rau tom ntej zog es Huab Ci tuaj lawm ces Huab Ci sawv rau qhov ntawd no ces Huab Ci tseem xav hais tias ntshe Ntxawg mus nyob rau tom ntej ces ntshe Ntxawg nyob ze ces ib pliag lawv phais tus npua ces ntshe lawv yuav muab rau Ntxawg xwb no ces Huab Ci thiaj li tib zog tom no tuaj mus phoom Ntxawg kom uas Ntxawg vau hlo rau tod no na. Tab sis Ntxawg ho pom ces Ntxawg ho maim kiag dhau plaws ces thaum no Huab Ci cia li mos yos rau lawv lub uas nim no thoob dej uas yog thoob dej kub uas hlab tus npua ntawd na. Ces ua rau lub thoob dej ntawd nchuav ywg tag nrho Huab Ci ib sab npab los rau ib sab tav ces sawv hlwv tag nrho na. Ces ho nrog lub tsho thiab ces cov dej kab kub ntev ces thaum no nws muab lub tsho hle kiag ces Huab Ci sab tes thiab sab tav ntawd ces yeej sawv hlwv liab ploog li na. Thaum no ces Huab Ci kuj hais tias yog Ntxawg thawb Huab Ci thiab no ces Ntxawg tias Ntxawg tsis tau, Huab Ci los es Ntxawg khiav es Huab Ci nim no npleem taw Huab Ci ntog xwb no los Niam hlob yeej khaws nkaus qws ces muab ntxawg ntaus npaj no ces yog npaj ntxawg mas ntaus sab kawg nkaus li na. Muab ntxawg pav kiag ntxeev tim qaib ces muab ntxawg nplawm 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 vim hais tias zaum no ces yuav poob nyiaj ntau mus ntiav luag ua khawv koob tshuab huab ci sab tes thiab sab tav ntawd thiaj li yuav zoo no na. Ces thaum no ntxawg yeej tsis tau tes los thaiv li ces ntxawg mag ntaus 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 ces ua rau ntxawg tej tav tej rab qaum ces siav tag li na. Ces pog thiab yawg los kuj yeej tsis pom qab yuav pab li cas thiab vim hais tias ho tau muaj li ntawd lawm thiab ces kuj yeej tsis paub tsis pom qab yuav pab li cas li thiab. Tab sis tej laus thaum ub los muab hais tias ntshe yeej tsis tshua hlub cov me nyuam ntsuag thiab no mas. Tsis hais thaum ub los yog tam sim no ib tsoom phooj ywg kuj tsis paub hais tias yus yog me nyuam ntsuag xwb no luag puas hlub thiab. Ces thaum zoo li no lawm ces pog thiab yawg thiaj li muab tau ib qho nyiaj rau niam hlob nqa coj mus rau nws tus dab laug uas yog nws tus nus, coj mus ntiav lawv ua khawv koob tshuab rau huab ci sab tes thiab sab tav ntawd tag. Pog thiab yawg thiaj li xav hais tias nyuaj npaum li no lawm ces cia muab ntxawg xa coj mus zov qaib tom teb coj mus nyob rau tod tso es thiaj li yuav tsis muaj tej teeb meem li ntawd lawm. Thaum no pog thiab yawg xav tau li no ces thiaj li muab ntxawg xa coj mus zov qaib rau tod lawm na. Ntxawg mus nyob rau tom teb, lub caij ntawd tab tom yog lub caij uas sawv daws hlais nplej ntaus nplej tag nrho, thauj nplej los yog ev cov nplej coj los rau hauv tsev tag uas yog yuav txog lub caij 30 ntawd. Ces ntxawg mus nyob ib leeg rau tod, tej niag kaus txuas los tej niag kaus nkuaim tej los tej nyuag li nyug tej los quaj quaj tas zog nrho na. Ces ua rau ntxawg ces yeej tsis tau luag li, me nyuam yaus xwb thiab ces nws yeej tsis tau luag, nws yeej ntshai ntshai thiab lub caij ntawd mas yeej no no tas zog nrho li lawm ces ntxawg los yeej tsis muaj ib daim pam zoo, muab daim pua lawm ces tsis muaj daim vov, muab daim vov ces tsis muaj daim pua ces cua tshuab sab hauv tuaj ces yeej txias txias tas zog nrho li. Thaum no ntxawg tsis pom qab yuav ua li cas, ntxawg mus nyob rau tom teb tod lawm ces muaj ib hnub ntxawg thiaj li xav hais tias no no li ces cia ntxawg mus nqa cov quav nyab coj los pua pw es thiaj laib daim pam vov. Ntxawg los kuj tsis hais tias yuav muab nim no cov quav nyab tso kom deb thiab no mas hmo ntawd ces ntxawg tseem muab cov quav nyab coj los tso ze rau lub qhov cub thiab, rau qhov no no thiab ne yog ces ntxawg muab cov quav nyab los tso ze rau lub qhov cub ces ntxawg muab daim pam los vov ces thaum no ces cov quav nyab ho txais rau cov hluav taws na, cov hluav taws ho txais tuaj rau ces cov quav nyab cig ces ntshe ntxawg yog ib tug me nyuam yaus xwb ces ntshe dab ntub loj loj thiab ces ntxawg tsis hnov thiab ces tos ntxawg hnov ntaiv ntaiv thiab sov sov heev kub heev ces ntxawg mam sawv los ces ib sab phab ntsa tsev twb kub yuav tag na. Ces thaum no ntxawg thiaj li dhia kiag saum lub lawj tiaj lias los mus tom cov hav nplej ces lub tsev kub hnyiab tag nrho tom ntawd na, ua rau cov nplaim mas cig nto ntuj plaws xwb. Thaum no ntxawg thiaj li xav zoj li cas los tsis tau lawm ces yuav mus nqa dej los tua los kuj tsis pom qab mus nqa dej qhov twg, tsaus ntuj tsaus teb nti thiab ces ntxawg cia li zaum ntawm cov quav nyab uas yog cov quav nplej ntawd quaj lawm xwb ntag na. Thaum no ntxawg yeej paub lawm tias thawj zaug mus de txiv noj li ntawd huab ua raug huab li ntawd xwb ntxawg twb mag ntaus. Zaum thib ob ho mus zov plawv npua los ntxawg twb mag ntaus. Zaum no tseem ua lub tsev kub hnyiab lawm thiab ces ntshe ntxawg ces ntshe kawg mag tua li ces ntxawg cia li zaum rau ntawm ntug kev ntawm cov quav nyab ntawd quaj quaj lawm xwb. Ces ntxawg nyob li ntawd ib hmos kaj ntug plaws ces ho muaj ib co niag laus pav Suav yog lawv tuaj mus muag ntaub muag xov muag lauj kaub tais diav. Lawv tuaj txog ntawd lawv ntsia ua cas ntxawg zaum ntawm ntug kev ntxawg quaj quaj ces cov laus pav Suav thiaj li nug ntxawg hais tias, Me nyuam, ua li cas koj ho zaum ntawm ko koj ho quaj quaj, yog muaj dab tsi? Ces ntxawg thiaj li piav piav rau lawv tias ntxawg ua lub tsev kub hnyiab lawm no ces cov Suav thiaj tias, Ua li no koj tsis muaj niam muaj txiv lawm cas? Ntxawg thiaj tias, Tsis muaj, peb Hmoob yav ntuj thaum ub mas yeej yog nyob Suav teb xwb, lawv yeej paub lus Suav dog dig thiab na. Ces thaum no laus pav Suav thiaj tias, Yog koj tsis muaj no koj ho puas kam nrog peb mus, peb yuav mus ua lag ua luam muag ntaub muag xov, koj kuj nrog peb mus thiab thaum koj thiaj li tau nqa dej rau peb haus. Ces ntxawg thiaj li khaws xyeem lub sij hawm ntawd yog ib lub sij hawm zoo uas ntxawg yuav dim ntawm nim no niam hlob tus qwm uas niam hlob yuav muab ntxawg ntaus ntawd ces ntxawg thiaj li nrog cov laus pav Suav ntawd mus li lawm na. Es cov laus pav Suav ntawd coj ntxawg mus txog rau puag nram ib lub zos Nplog, yog lawv mus muag ntaub muag xov muag lauj kaub tais diav zos Nplog ces laus pav Suav thiaj li los mus thab rau ib niam txiv Nplog hais tias ua li no lawv puas yuav me nyuam. Lawv coj tau ib tug me nyuam lawv khaws pem kev tuaj xwb, nws tsis muaj niam muaj txiv, coj tuaj muag rau Nplog, Nplog puas yuav. Ces muaj ib niam txiv no mas nkawd yeej tsis muaj me nyuam li na, nkawd yeej laus laus li 50 lub xyoo ntawd lawm tab sis mas nkawd yeej tsis tau muaj ib tug me nyuam li, tab sis nkawd niam txiv no yeej muaj nyiaj, rau qhov tsis muaj me nyuam siv nyiaj thiab ces nkawd yeej khwv muaj nyiaj na, yeej muaj txog ob peb hub nyiaj ob peb hub kub li os. Ces thaum ntawd nkawd thiaj li hais tias ua li no puas tiag, saib lawv puas muag, yog muag ces nkawd yuav ntag vim nkawd tsis muaj me nyuam. No ces Suav thiaj tias muag los mas ua cas tsis muag, peb khaws pem kev xwb. No ces thiaj li muab ntxawg muag rau ib niam txiv Nplog no lawm na. Ib niam txiv nplog thiaj li them nyiaj rau Suav ces Ntxawg thiaj li nrog ib niam txiv nplog no nyob. Ib niam txiv nplog no mas tus txiv lub npe hu ua Thaub Kham. Thaum ib niam txiv nplog uas Thaub Kham no yuav tau Ntxawg los ces nkawd mam li muab Ntxawg da dej, yuav khaub ncaws tshiab rau Ntxawg hnav, ua zaub ua mov, yuav nqaij tej los ua rau Ntxawg noj qab qab xwb ces thaum no Ntxawg mam li loj tuaj mus na. Thiab kuj tso Ntxawg tuaj mus nrog luag kawm ntaub kawm ntawv ces Ntxawg kuj rau rau siab kawm ntawv, nej yeej paub hais tias peb Hmoob hais txog kev kawm ntaub kawm ntawv lawv yeej rau rau siab kawg nkaus li na. Thaum no Ntxawg thiaj li mus nrog cov nplog kawm ntaub kawm ntawv tau rau lub xyoo uas yuav txog rau hoob rau ces thaum no thaum ub mas yeej muaj txog hoob rau xwb na. Ntxawg nrog lawv nyob nyob li no tau rau lub xyoo ces thaum no Ntxawg kuj loj tiav hluas nraug. Niam thiab txiv thiaj li muab Ntxawg xa coj mus kawm rau sab Thaib, uas yog kawm ua ib tug nais khu qhia ntawv. Ntxawg thiaj kawm tiav rau sab Thaib los, Ntxawg thiaj li rov qab los vaj los tsev los ua ib tug nais khu qhia ntawv nyob rau hauv lawv lub zos. Sij hawm thaum no Ntxawg qhia qhia ntawv rau hauv ib zos, lub zos hauv tau ib ntus ces Ntxawg thiaj li xav lawm hais tias cia Ntxawg ho nyaib mus qhia rau pem zos Hmoob thiab seb zoo li cas, vim rau qhov Ntxawg los yog Hmoob thiab Ntxawg los nrog Nplog nyob tau ntev ntev lawm thiab ces Ntxawg kuj xav mus pom seb Hmoob ua lub neej zoo li cas lawm no ces Ntxawg thiaj li hais Ntxawg txiv uas yog Thaub Kham ces Ntxawg txiv kuj hais tias tsis ua li cas, yog Ntxawg yuav mus qhia ntawv rau pem los Ntxawg kuj mus. Ces Ntxawg thiaj li tau nyaib tuaj mus qhia ntawv nyob rau pem zos Hmoob lawm na. Sij hawm no Ntxawg tuaj mus qhia ntawv tau ib lub xyoo rau pem ces Ntxawg thiaj li ntsib ib tug hluas nkauj, lub npe hu ua Nkauj Sua no. Ntxawg kuj tau paub tus hluas nkauj no ces Ntxawg kuj tau mus tham tus hluas nkauj no, nkawd kuj tau sib tham ua nkauj ua nraug nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, thiab nws los kuj niaj hnub tuaj kawm ntawv ntawm Ntxawg thiab. Ces muaj ib hnub Ntxawg thiaj li tau rov qab los vaj los tsev uas yog los nram uas Ntxawg niam thiab Ntxawg txiv nplog lub tsev. Ntxawg txiv nplog thiaj li hais rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, kuv hais li no rau koj xwb, koj niam wb los laus lawm thiab tsis paub tias xyov wb yuav nrog koj nyob txog tsawg hnub na. Es koj puas xav hais tias koj yuav poj niam? Es yog koj yuav yuav poj niam ne, koj yuav poj niam Nplog los koj yuav yuav poj niam Hmoob? Es koj teb rau kuv ua txiv, vim koj niam wb laus laus lawm thiab yog koj xav tias koj yuav nyab no los wb yuav nyab rau koj tsam ib hnub tom ntej no tsis muaj wb lawm ces wb ho yuav tsis tau pom koj tus nyab thiab. Thaum no Ntxawg thiaj li hais tias, Txiv, koj txhob xav li cas, kuv xav hais tias kuv yog Hmoob xwb ces ntshe kuv yuav yuav Hmoob xwb es kuv yuav tsis yuav Nplog. Ntxawg txiv kuj hais rau Ntxawg tias, Tsis ua li cas Ntxawg, koj yeej yog Hmoob xwb tiag, wb yog niam thiab txiv tu koj xwb. Es koj xav tias koj yuav Hmoob los koj mus tham puas tau leej twg, puas muaj tus koj nyiam li cas? Kev cai Hmoob mas kuv tsis paub, tab sis tus nais npab uas nyob rau lub zos pem uas nim no koj mus qhia ntawv tus tswv zos ntawd yeej yog kuv ib tug phooj ywg thiab. Yog koj yuav los kuv mam li mus hais nws tso kom nws pab nrhiav cov neeg uas paub kev cai Hmoob ntawd mus pab hais poj niam rau koj. Thaum no ces Ntxawg thiaj li los mus yuav Ntxawg tus hluas nkauj uas lub npe hu ua Nkauj Sua no na. Ces Ntxawg txiv thiaj li tuaj mus hais tus tswv zos ces tus tswv zos thiaj hais tias, Nyiaj txiag ces neb tuaj na, ho hais txog cov neeg uas yuav mus ua tej kev cai no xwb ces kuv mam li nrhiav, hauv peb zos no yeej muaj coob. Thaum no thiaj li mus hais tau Ntxawg tus poj niam yog Nkauj Sua no los rau Ntxawg. Es lub sij hawm no Ntxawg txiv uas yog Thaub Kham kuj los laus heev lawm thiab ces nws thiaj li hais rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, koj niam wb yeej laus heev lawm. Koj niam wb yeej muaj nyiaj ntau na, wb yeej muaj plaub hub nyiaj nkaus na. Mas hais li no rau koj, cov nyiaj wb muab coj mus faus rau tim peb daim liaj uas yog lub qab pob zeb loj loj tid lawm. Wb yuav tsis tau pub koj mus khawb, hnub twg wb tuag koj muab wb tham ua dab ua qhua ua kev cai Nplog tag, koj mam li mus khawb. Koj xav hais tias koj yog Hmoob koj yuav rov qab mus nyob pem zos Hmoob los koj mam li mus, koj ho muab tej liaj tej teb tej vaj tej tsev no muag es koj mam li mus na. Thaum no kuj tsis tau tsawg hnub tom qab, niam thiab txiv kuj tau tag sim neej thiaj li muab coj mus ua txoj kev txoj cai uas yog kev cai Nplog tag, muab niam thiab txiv coj mus hlawv tag, Ntxawg thiaj li coj mus faus rau nram daim liaj tag. Thaum no Ntxawg thiaj li xav tias Ntxawg yog Hmoob xwb, Ntxawg nrog Nplog nyob los Ntxawg tsis muaj ib tug kwv ib tug tij li ces Ntxawg yuav tau rov qab mus nrog Hmoob nyob rau pem zos Hmoob xwb thiaj li muaj kwv muaj tij. Ces Ntxawg thiaj li muab lub tsev thiab daim liaj muag, Ntxawg thiaj li mus khawb tau plaub hub nyiaj ntawd ces Ntxawg thiaj li nqa los mus rau pem zos Hmoob los mus ua tsev nyob rau pem zos Hmoob yog pem qhov Ntxawg qhia ntawv lawm na. Es lub sij hawm no hais txog li ntawm Huab Ci los Huab Ci kuj yog ib tug ntxhais uas loj hlob tuaj mus zoo nkauj kawg nkaus thiab Huab Ci twb mus yuav txiv tau ib lub xyoos, tiam sis Huab Ci yeej tsis tau muaj nim no ib tug me nyuam li. Huab Ci nkawd ib niam txiv los kuj muaj txoj hmoo, nkawd kuj txawj khwv kuj muaj nyiaj thiab. Sij hawm no ces muaj ib hnub Huab Ci thiab Huab Ci tus txiv thiab niam pog thiab txiv yawg lawv mus luaj ib daim teb no ces Huab Ci tus txiv mus ntov ib tsob ntoo. Huab Ci tus txiv kuj tsis ua zoo saib thiab ces ntov tsob ntoo ntawd ces tsob ntoo ntawd ho laug thiab nws ho ntas nras rov qab tuaj ces tuaj raug Huab Ci tus txiv ces Huab Ci tus txiv sawv duav lawm ces coj Huab Ci tus txiv los tu tu tau ib ntus tom qab kuj tsis zoo ces Huab Ci tus txiv kuj tau tag sim neej na. Ces thaum no Huab Ci yeej paub zoo lawm hais tias Ntxawg no yog leej twg lawm na. Ces muaj ib hnub Ntxawg mus qhia qhia ntawv, Ntxawg yeej tsis paub txog dab tsi li. Ua cas nais npab cia li tso xov tuaj mus rau Ntxawg hais tias Ntxawg nkawd ib niam txiv muaj teeb meem rau Huab Ci lawm ko. Ntxawg nkawd tuaj mus sib hais seb yog muaj dab tsi tiag ua li cas Huab Ci ho yuav ua kub ua ntxhov tag npaum li ntawd. Thaum no Ntxawg kuj tsis paub dab tsi, Ntxawg nkawd ib niam txiv thiaj li tau mus. Thaum no Huab Ci nkawd ib niam txiv yeej khwv muaj nyiaj thiab ces Huab Ci thiaj li rho tau ib choj los rau nais npab, rho tau ib choj los rau cov kwv cov tij ces Huab Ci thiaj hais tias qhov kuv hu tuaj no mas yeej tsis muaj dab tsi, tiam sis yog kuv yuav xav hais rau nej cov kwv cov tij thiab cov neej cov tsav thiab tswv zos na, kuv yuav mus yuav es nim no Ntxawg na, vim thaum ub kuv tau ua phem heev rau Ntxawg, ces tiam no kuv thiaj li yuav xav mus pauj Ntxawg lub txiaj lub ntsig rov qab, vim kuv tsis xav kom lwm tiam kuv yuav tshuav leej twg nuj leej twg nqi uas yuav rov qab los pauj, vim kuv yeej paub hais tias Ntxawg yog leej twg lawm. Thaum ub me me kuv tau ua phem heev rau Ntxawg ua rau Ntxawg mag ntaus sab kawg nkaus li. Ces zaum no kuv xav hais tias kuv yuav mus yuav Ntxawg, kuv yuav mus ua Ntxawg qhev ntag, kuv yuav mus pauj rau Ntxawg tiam no, kuv yuav tsis tos lwm tiam kuv mam li los pauj. Es muaj ib choj no kho nej cov ua neej ua tsav, muaj ib choj no kho nej cov ua kwv ua tij ua niam ua txiv, thiab muaj ib choj no rau nej cov ua tswv zos kom nej pab hais ntag. Thaum no ces Ntxawg hais tias Ntxawg tsis yuav, Ntxawg thiaj hais tias Huab Ci, tej ntawd ces tsis muaj dab tsi thiab kuv yeej tsis nco txog lawm es kuv yeej zam txim rau koj kawg, kuv tsis yuav koj na, kuv yeej muaj kuv poj niam lawm no los Huab Ci yeej tias koj yuav tsis yuav los kuv yeej sau nra lawm neb qab li na, yog neb mus ces kuv yeej mus li. Thaum no Nkauj Sua thiab Ntxawg nkawd thiaj li khiav los lawm ces Huab Ci yeej nqa nws pob nra lawv qab li lawm na. Thaum Huab Ci los txog tom nkawd lub tsev ces Huab Ci thiaj los nyob rau ib lub txaj uas yog sab nraum zoov. Huab Ci tias neb tsis pub kuv los hauv tsev los kuv yeej pw nraum no li. Ces Huab Ci los pw rau sab nraum no, Huab Ci thiaj li hais tias kuv pw nraum no tab sis tag kis noj mov mas kuv yuav los nrog neb noj mov na. Ces ua mus ua tuaj Huab Ci pw nraum tau peb hmo ces thaum no Ntxawg tus poj niam thiaj li hais tias Ntxawg, koj twb yog ib tug nais khu qhia ntawv thiab, es yog wb yuav ua li no ntshe luag yuav hais wb, yuav saib tsis taus wb, ntshe koj yuav puas koob puas npe ces koj cia cia Huab Ci los hauv tsev no los pw rau hauv tsev no, zej zog thiaj li tsis hais wb. Thaum no ces ua nkawd kuj swb, Huab Ci kuj tau los mus pw rau hauv tsev lawm thiab. Thaum no mas Huab Ci yeej hlub hlub nkawd tas zog nrho li na. Huab Ci kuj los mus muab nkawd tej me nyuam da dej, los mus ua zaub ua mov rau noj, los mus muab ntxuav muag, tso quav tso zis los Huab Ci yeej coj mus ntxuav li ntag. Ces ua ua thaum no Sua uas yog nim no Ntxawg tus poj niam thiaj li hais tias, Ntxawg, Huab Ci ua npaum li no lawm ces koj xav li cas xwb? Koj xav hais tias koj yuav yuav los koj tsis yuav? Tiam sis yog koj tsis yuav, Huab Ci twb los nrog wb nyob tau npaum li no, ntshe zej zog yuav hais saib tsis taus wb thiab ces tag kis koj txhob mus qhia ntawv lawm tso. Koj es nim no los nrog kuv thiab Huab Ci peb mus nram teb es peb yuav mus luaj cov tsawb nrad. Thaum no Ntxawg thiaj li tias ua li ntawd, ces tag kis ntawd lawv thiaj tua tau ib tug qaib. Nkauj Sua uas yog Ntxawg tus poj niam thiaj li coj lawv mus rau nram teb uas yog mus luaj cov tsawb no, tiam sis mus txog nrad ces lawv mus zaum sib tham ces Nkauj Sua thiaj li hais rau Huab tias, Huab, ua li no koj ua npaum li ko tiag, koj yuav hlub wb tiag los tsis hlub, los yog koj lam ua kom wb lub neej puas xwb? Huab thiaj li hais tias, Kuv hais rau neb na, kuv ua npaum li no los kuv yeej hlub neb tiag, thiab kuv los no kuv yuav los ua ib tug niam tsev zoo rau neb, kuv yuav los mloog neb hais, mloog neb txib, mloog neb qhuab neb qhia. Kuv thiaj li ua npaum li no vim thaum ub kuv tau ua txhaum loj heev rau Ntxawg lawm, es zaum no kuv thiaj li xav los pauj rov qab rau Ntxawg, vim kuv tsis xav kom lwm tiam kuv tshuav leej twg nuj leej twg nqi lawm. Mas kuv los ua li no mas kuv yeej yuav los ua tiag tiag thiab kuv yeej yuav los yuav Ntxawg neb tiag tiag na, yuav los hlub neb los pab neb. Thaum no Ntxawg yeej tias Ntxawg tsis yuav, tab sis mas Nkauj Sua thiaj li hais tias, Ntxawg, yog npaum li no lawm ces noj mov tso, noj mov tso peb mus tsev. Hnub no mas tsis yog yuav tuaj luaj tsawb, tiam sis kuv coj peb tuaj sib tham kom nkag siab xwb. Yog npaum li no lawm ces, yog Huab twb hais npaum li no ces koj cia li yuav wb ob leeg xwb mas. Li cas los koj yeej xub yuav kuv lawm ces kuv yeej yog niam loj ho Huab yeej yog niam yau ces kuv yeej tsis xav li cas rau koj li os Ntxawg. Mas hais rau nej ib tsoom hluas nkauj los yog ib tsoom poj niam, yus ua ib tug niam tsev, yus lub siab yuav tsum tau loj li no thiab. Ces thaum no lawv thiaj li noj mov tag lawv thiaj rov qab los tsev. Thaum no ces Ntxawg thiaj li cia Huab los nrog ua nim no Nkauj Sua nkawd pw rau saum txaj. Ces tau ib lub xyoo tom qab Nkauj Sua muaj ib plab los Huab yeej muaj ib plab, vim hais tias Huab Ci yeej los nrog nkawd nyob los ua nkawd ib tug niam yau lawm ces thaum no Ntxawg yeej tsis pom qab yuav ua tau li cas. Ntxawg txawm tsis nrog nyob tsis nrog pw los ntshe zej zog yuav hais xwb thiab ces, thiab Huab Ci yeej tsis quav ntsej, Huab Ci yeej nyob li ntawd. Ntxawg txawm tsis hais lus tsis hlub los Huab Ci yeej nyob li ntawd lawm. Ces ua thaum kawg Nkauj Sua thiab Ntxawg nkawd ib niam txiv thiaj li tau swb rau Huab, ces thiaj li cia Huab los nrog nkawd pw ua ib txaj. Tau ib lub xyoo ntawd xwb ces Huab Ci thiab Sua nkawd kuj muaj ib leeg ib plab me nyuam. Es ib tsoom phooj ywg, hais txog zaj dab neeg ntawm kuv uas yog Huab Ci thiab Ntxawg thiab Nkauj Sua lawv lub neej kuv tsuas yog muab tham coj los tso tseg li no xwb. Mas zaj ntawm no kuj tsis muaj dab tsi ntau, tab sis kuv xav hais rau nej ib tsoom niam tsev los ib tsoom hluas nkauj hais tias kuv kuj tsis paub hais tias yog ua li cas peb cov txiv neej ho muaj ib txoj cai yuav yuav poj niam tau li ntawd thiab. Es qhov no yog hais tias tus txiv ho yuav lawm los nej ho ua siab loj li no thiab nco ntsoov ib yam li Nkauj Sua lub siab uas yog nws yog ib tug niam tsev uas tau lub siab loj kawg nkaus li. Mas zaj ntawm no nej ho tsis txhob muab khib tag tag thiab, yeej yog yus tus txiv li cas los yus yeej khwj khib lawm, tab sis ho xav rau tej no es ho ua lub siab loj thiab na mog. Thaum kawg no kuj ua tsaug rau nej cov phooj ywg sawv daws uas tau nrog kuv mloog thaum pib los txog rau thaum xaus. Txawm kuv yuav muab tham tau tsis tshua zoo los nej ho txhob xav li cas rau kuv thiab, es peb mam li sib ntsib nyob rau daim tshiab tom ntej no, es ua nej sawv daws tsaug na mog.